In a paper last fall in Minnesota, there was a little boy who took his bicycle and went to church one morning, the Sunday school. Another young man in the neighborhood, he didn't have no business with Sunday school. He took his girlfriend and went skating. L'automne dernier, un journal du Minnesota a raconté l'histoire d'un jeune garçon qui était allé à vélo à l'église un matin pour assister à l'école du dimanche. Il y avait un autre jeune homme du voisinage qui ne faisait aucun cas de l'école du dimanche. Il a donc pris sa petite amie et ils sont allés patiner. And the man was a grown man. And he got in thin ice and fell. He laughed at the little boy that morning as he went down the road. Told his girlfriend, said, that's a bunch of fanatics going over to that church. Cet homme était un adulte. Il s'est aventuré sur une fine couche de glace qui a cédé sous lui. En cheminant avec sa petite amie ce matin-là, il s'était moqué de ce jeune garçon en ces termes. C'est un groupe de fanatiques qui fréquentent cette église-là. And when he fell through the ice, his girlfriend was away from him. She was light. She got away. But when he come up and put his arms on the ice, he was paralyzed and hung over the ice. Et quand il est tombé sous la glace, sa petite amie était à une certaine distance de lui. Elle était légère, elle s'en était tirée. Mais quand il est remonté et a placé ses bras sur la glace, il était paralysé et se cramponnait à la glace. His girlfriend tried to reach out to him, but she was too heavy. She'd break in the ice. He screamed to her, go back, go back. You'll only fall in and we'll both drown. He screamed, he cried, and nothing to help him. Sa petite amie a essayé de lui tendre la main, mais elle était trop lourde. La glace se brisait autour d'elle. Il lui a crié « Recule, recule! Tu vas certainement tomber dans l'eau et nous allons nous noyer tous les deux. » Il criait, pleurait, mais rien ne pouvait le secourir. After a while, over the top of the hill come a little bicycle pedaling, a little boy with a Bible under his arm. He heard the screams and he speeded his little bicycle. Après un moment, du sommet de la colline, descendait un petit vélo que pédalait un jeune garçon, sa Bible sous le bras. Il a entendu les cris et a redoublé de vitesse. Laid his Bible down and ran out on the ice, crawled on his little belly with his good clothes on till he got a hold of the man's arms and kept pulling and backing until he got him off the ice. Run out and flagged the car. They called an ambulance and got him to the hospital. Il a posé sa Bible et a couru vers la glace. Il a rampé sur son petit ventre avec ses beaux vêtements jusqu'à ce qu'il ait pu saisir les bras de cet homme. Et là, il s'est mis à le tirer à reculons jusqu'à ce qu'il ait réussi à le retirer de la glace. Il a ensuite couru faire signe à une voiture de s'arrêter. Ils ont fait venir une ambulance pour le transporter à l'hôpital. After he went and paid the ambulance, paid the doctors for the pneumonia shots and things that he would have took, he came to the little boy. He said, son, what do I owe you? He said, nothing. He said, I owe you my life. Après avoir payé le service des ambulances et honoré la facture des médecins pour les injections qu'il avait reçues contre la pneumonie et pour tous les autres soins, il est allé rencontrer le jeune garçon. Il a dit, « Fiston, qu'est-ce que je te dois ?» Il a dit, « Rien. » Il a dit, « Je te dois ma vie. » Think of it. Money could not pay it. It was his life. That's the way we ought to feel towards God. Not to buy our way through with something, but we owe God our life, for we were dying and sinking in the ditch of sin. God showed his arms of robe around me. Réfléchissez à ça. L'argent ne pouvait pas acheter cela. C'était sa vie. Nous devrions ressentir la même chose envers Dieu. Non pas chercher à obtenir quelque chose à prix d'argent, mais nous devons notre vie à Dieu, car nous étions mourants. Nous nous enfoncions dans le fossé du péché. Dieu m'a entouré de ses bras et m'a revêtu de sa robe. I was sinking deep in sin,
far from the peaceful shore, weary, deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me. Now safe am I. Naufragé de l'océan, du péché le plus noir, enfoncé profondément, je coulais sans espoir. Mais le grand maître des flots, en entendant mon cri, vint et me mit aussitôt en sûr abri. I owe him my life. You owe him your life. You owe him your life to serve him. Not to give it to walk about and brag about your church denomination. Not to go about and criticize others, but to try to serve and to save others. And to bring them to a knowledge of the Lord Jesus Christ. Je lui dois ma vie. Vous lui devez votre vie. Vous lui devez votre vie pour le servir. Pas pour la donner, déambuler partout en vantant votre église dénominationnelle. Pas pour aller ça et là en critiquant les autres, mais pour essayer de servir et de sauver les autres. Les amener à la connaissance du Seigneur Jésus-Christ.